Vito, una induto diga bago to teja, to basa to beka sawa tema, ne ago to bagari kuru aso wesi amina, aso ke magaria, wei to iru enema, umonguru na ari naye, wanyori regesio, obuya bakungu was, na yeso mwana wenda ya onari negesio, Mario matakatifu ni Nyasaye, utusabiri intwa basaria, Bona nase karajo buito amina. Oba nina baba stata asoma nasoma mtakatifu. Buna bwa enge kare ore bono barabe miaka yansi amina. Umuya umondo yole oromono. Tuanjira sema mbia bono nowe kenya bwana. Niko ta endere te kore basaba na bakema na kujua so kujese. Oma nina karawanya te korara ba kwani kamna. Baraba ntaba dowe karawang baba ina basani kira sumojo. Mana ngako cuma mau mutaratif, nah kemarinnya mereka tahu tahu program yang kita tahu sama Yos, waitress dari Yesus Kristo, mutaratif terus kita mari tahu untuk saya, asal kita lihat kata, dia mana dia mau yang mutaratif, amin, dia mana selesai, tukar ini berat atau kaya enggak? Una basa kiri koru makutano atenena emo ko bangira ine ko kurura de bari bareka mwa eta kuru akuma tirimba kamari ere mebere gotia mwa gende ke banda kururo garia mwa gende ke banda mo kuru garia mwa digere mwa gende ke banda tora nole pura takengi ja Ira muito avai mas kafasa tafadhali. Mas. Ama una enda kitaru ununue. Mas.
Sabe un país. Tiene que ser todo cual. Yo quiero contar que me todo cual. Asa jinse jiga igonda tanya oru manya kerogo atorai asa jingwana ange tikai kamera ngato sensa yayemo salinde alitora agenda sobwa jinsa ine jabere yange tai kare sarasini 40 minutes manya kerogo ushuke shukani jingwana jijage elinde togen aki bali baro rari tokonye aki mura bali ga asira isi ya mura bali ga asira isi tafadhali mora manyambara ibara ni mora nakote ngabeke mask ikera tora manyanga ningo ka mask mahali popote ulipo
Kama si nini? Ya mana seliba. Jax magol kayon. Ande bwana ndio kwetuko no gotera. Aki mwana na yuti. Mira machara. Mira machara ne sa. Mira machara ne sa. Mira machara. Mira machara. En cuál no gotera. Ay barubari mora ka tuna. Mira barubari ne sa. Ina sokatera, kujinda chake ina so. Ay, abanta mono ya. Kitaran sa ko ya to no ga tu ko Allah tras. Mama ba to era ruwe. Mama ba to era rumu. Ne family je karasang ngai sa mugaka. Yang karise karaste family karaso. Family mota. Family mota kaisa. Waya chukua sukani. Family saransa. Haya basi.
abantu b'ekipikipiki motokonye security abantu abo bayo bateneine mubaligeria amabaga bekanyega arafu rende batige enchira yo abagani bawetera kurwa bagocha ono ngange toro toso ebinyoro bana namabaga banka nyo mwalimu Daudi Karo na bagocha arweke bungo nyo mwalimu Karo mwalimu Daudi nabona moraiga igakorokana na Teresa abana banyasaye baikira senkeye iga nari kwirali bageri nanche tebenga karibu ende mirobilie ne nyasaye etara manya bantu tubwa tchinguru kana nyasaye abangeta mungana ya kende abwate sababu asibibilia hao tebanga kende kyosike gukoreka abwate mirobilie mia ase ikiokoreka gokorengeria asinya sai nkuna verabe igere ukweumia ukorera ukotwara amagombo asali akorekirete kiri kende sana abwategia tagetego torokia usigia tagetego tosemia ekaraga oteba ngasama usasamabe ikwe esemo etetigare okwiraneria nga bia mono nona bana kwira libageri ntebe nga mwesi bali mwikira senkeye bali mwarure chingongo ao mwakire gotoremia kabamo naintwe na una ayabeira ukwano aburi tangani yango tumanye n'uburwere bwa corona burumburo ko sike amachikari abekirwe ministry na ende kingakiye kiga ona ikwino nankiri bakaliane koremya bayibuli babana babatirire sengencho usiri abana ba nengento getali ya kawaida kinende yatubeke asinya sai tusabe
Nyasaye abe ogoswagati akoreta obotwereru yangiriri bageyo asogosaba. Baba na Mungu wetu, tumechumuika pamoja hapa sio kwa furaha lakini kwa majonzi. Baba, tualika utukufu wako ushuke kutoka mbinguni, ukae pamoja nasi, utuongoze katika sherehe hii ya kuaga watoto wetu ambao wametuacha. Baba, unajua ni kwa nini haya yametendeka, na kama ungekuwa na namna nyingine ungeruhusu haya yatendeke, lakini yametendeka ili yatufunze na kutuonyesha mambo makuu ambayo yatatokea mbeleni. Baba, kuwa nasi katika mkutano, huleta utulivu. Wana na binti zako ambao wamesafiri kutoka mbali, waombea uwe pamoja nao, na watakaporejea warejeze vizuri. Leta utulivu katika hali zote hizi, ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Yamona sayo kurwako bagakoremia abagakoremia family gakoremina bali bonse tu ikira samatanga ya bana abaito basirire wana togosoa se kanisa nderega ose kwaya yore kwaya ndere yonsirega uitegocha gocha nando bo mwenge gosoyo bwato gotera aiche minto Villamore atri samabi nataka tole to kotero como quiero teneku kuranyare kotori kotero ku ogo chaka iga tora so 1 2 3 tora so rogendo kogenda igoro nyo Mabaya Koko Utande Timoriko Genda Timoriko Genda Mateba Timoriko Genda Igoro I know Igo Nago sego chandeka Timo liko genda Timo liko genda Mwate Batimori kogenda igoro ase erio bale obatenu tibaliwe kondo osego chandeka Timo kogenda Timo kogenda mwate batimori kogenda igoro Timo kogenda Timo kogenda mwate batimori kogenda Timo
bana bana Nyasaye mbiyama naseng'encho twasangere kariya igaseng'encho yogosiria abana banchwa yogoteba pole sana ase abotori babana aba yotogosoma ase egetabu kia Ayubu ng'a obogano bwa Ayubu nigokorwa esegeto gochiasa abanyorire amakong'u bung'aya egetabu kia Ayubu begoteba ng'a Ayubu gabeta omoremereria ekiagera abana baye basirete bonsi pi ebibo baye ekaera yonsi pi abaye Ayubu akaba omweyeno ase Nyasaye nomoremereria Nyasaye nyuma yaye omwari oyo Nyasaye akairemeria Ayubu abana bari baye mara kabere naende bari ebieni kobwa bari beripang'ani igo mbasegete abana abo basiberirie n'omwana iga mobaboremereria ase Nyasaye mori beru Nyasaye nere okorwa naende nere okoira ng'a egetabu kia Ayubu gegoteba Nyasaye nere okorwa naende nere okoira igo ng'akere abana abo bagenda Nyasaye nabwate esababu iga ekero yabakorekaneirie bana ba Nyasaye mobabaremereria mobaberia obu Nyasaye nigo arabairemeri mara kabere naende igo araseseni chindo chiaino monyore mara kabere koetania aba bararire Nyasaye nabwate esababu abana bari korareka bireria tiga tosabe oyo nende omotongi tata Nyasaye twakirariga turi n'obororo obonene n'obworo obonene bw'ekemwanya bantu n'obworo bw'ogokunya ase eng'encho y'amakweri garengo naende naro naende goikabe ororo goikakara na kare Yesu otorere oboroti bwago abararire n'abana babake Nyasaye notang'ete esababu naende nobwate esababu tata omuya toramabera n'obwanchani ase nkeye erinde abana babaratwara oboremu bw'okoriigoro itwe togoteborema togende obororo botigarese bare korende Nyasaye ibara ria abana abaiga obachoirie obagatu babekamo erinde bakorigereria Yesu ase omusaraba na Nyasaye ng'ebisio chingaki naye okorwa ekero chigoika ebiegu ebiya gochiasa abana bao tata omuya ekero ngakiera okokoiremeria abana aba ebiegu ebiya naende rioba riao ribaku naende egwogwana notagigwa ase nkeri tata omuya konya abana aba basireu n'abana baba banchwa Nyasaye banchorerie bamanye ng'a abo ekero agocha Nyasaye koyari Nyasaye noarenge tata omuya no Nyasaye kware tigo gwancha kwao gokoreke omoyegoyo ekero orabe goika marogogo nekero oraere Nyasaye torwa ase nkeye bamaraika bari bagokora emeremo emiya tibarwa ase nkeye ogoika omochari torwa ase nkeye obagate na kobasenya na kobaremia goikera ekerengo barareme ase eritoro Yesu Kristo omotori oito amen. Chegakwana nkoroku Sara ayoti yemakwana ase ribaga ria ekanisa ya Gitare SDA mbiyamana ase okoremia mbiyamana ase eng'encho amang'ana amaya okoremia gento kero ekenene rogendo rori getorobekama kiagera twarieteri tuna bosi barenga bebekirami kiagera togosabera ninkei tonyara gokora ase ogosaba toika kobokoiganeri Nyasaye nche atoigwekera ndete ya angete mani Nyasaye mbiyamana ase eng'encho tore ase engaki kamene twamanya chingaki kamene na chingaki chia emerindo lakini emerindo ero toigote bwa Yesu koro kiagera ase enyancha nkwayeturisete agoigote turisa na kende gionsi kere mami Jesu waikania tiga tata Nyasaye bakwe nse amabere Yesu tumutorito mbiyamana ase okoremia imo gokwana amaya naende mokwana aya kwagacha igo mwe babenge mokoba batambe naende mwasukwa gochang'e gende efiki yababwata igo okwana mokoracha batera
Kwaya tawata.
1 2 1 2 1 2. Moja, mbili. Tunajaribu kipasa sauti. One, two. 1 2. Wano mochore korera yembe gukwana abande musaruti iga korera rango yo chache gukwana iga abande musaruti. Kwani ndio yamwe mwe mwana uyu sireire oyone gutwara mange tatiranda matengo mwana uyu tigaremere sana aremere akumia isina bere ibo bana bari bana baire pore moremererie mo kuensena na beko genda ibo kanta Kwana marieto okaiga nde na twale gitomo nena yo rakure iko kwana marieto ngwire nyosa ngambia mano nekire ga intene kore na rustumbo nguru kwanyo kosmenge manu osiririwa oyo mwabonere mwana na bwa ake ko jona jeri ubugrang mat mwana ore bwana na bu angwa kana pole sana sa para kana sikriya ka vega maga yama ona nje tigangiri bageri yake ko bakwani ngambi yamore aitra soba kom ntu intene kore go chaga iga aso mwana fires ntole na mariga ga kimoto akabaga gasini tukwana iga nditare mi omwana oyo usitare mi abana aba nitanga ni korera usiti korera abaire kore na abana benke kore na tuensi una tuachire goto na mariga manene ebingo kore kabire lakini ebinabiro bi abere ke kone kende ke ngao kende kene tu ale tira senke ya so mwana ne fires no mwana marube igo tu ale tira masaba manene na ende go tigo ikenga kibuneye konyore ngamba bwata abana bande koboko nyasa uriyo baeta abana aba na manyete baremererie tarato kusoma bibilia ntwate lunga ayubu gare mereretie na baru baremererie kiare kiranye kengo tamba kere koraki sanduki sote kabireria akina mariga manene lakini bibilia gatenga sekera ringana toira nimbi ya mono ekarokio mako ne karokio lakini abeko bakongu korende kanya sara atirimboke aikeme aseba na baremie nyasai aireri baga senkeye to batigere yeso otango batanga irense yonse korende ontigere yeso abana bautu abatigere yeso abaremie ataramo na barago yeso asoe na bari nyomba karaba sone karaba soka konya na abana bate meti bago tabaro serie ndagera abamaraika batenu batagwara ororo diba batiga nonye ndimo aina arama sabokera moja gatora basabere obuna bwo bare mutu abaire pia mona seribaga Umusibu Yesu Kristo umusibu tena ya Maria Teresa Kiondi pile sino mwiwona pole sana umusibu Yesu Kristo sa Maria Telemila ya pole raporo na mwana maruga na fensi nile usuni anele waki kanya sawa linde pole tokorega gan tokorega na kioro gocha bakoba gocha mwana kiora usorweta bagana tuisana ngatra kwanya chingaki kandi no kwa uri bagani to para wangu ko re mai mwana tridi ambo nani kapita maramo nali mwana ole bwana internet Rati sinyanga tsa mwana ole nkanya bo pole sana
Risara kerubo aboke mwana. Watu mwana mwawe na watu mwana umwawe na kuchiro royo chiro mwana. Florence maralo kuru embassy. Naba kwa ni mwezi na dora sama be. Nchengo kumata bosiboli. Tire sino mwana onese itombo getutu seta. Abantu bomana nabakwa nirimbi yamore abantu tore moyo. Samaria tanga notaro mwana ore bwana. Pepe kanyanjama kuruseta. Isabela Nyaramba tire sino mwana ne kuruseta. Tanga ninko kwa nimbi yamore mwezi daki. Aki abantu baminto. Akisabera abana baiga. Digabale merali na yuwa le merarati. Yakaliria yuwa chire tugatamana gata tumune n'abantu baho bakule. Abatyo ni boya yasiri ronse. Bana karata boy keria kana montaje matana ya enchi bika natikira na chiri wagatebi. Kabana baye nyombe ya baye nyarate kabagwera. Kate batamana. Tekende ndani kadinda akore. Afiti kitere tukia yense. Agatwaro bana mugwa Nyasaye agateba tatone naye kwangete nibeye ande naye poirire abana bana kabamu na Ayubu remereri Yesu tigata gware meye chinkora cheino nuna abana bake Yesu nabasesini na abana odara ya nepole remereri kene karanye kurorosa somo chioyo akyala ntoba minto kama saba somo chioyo bakon Cheli tanali sikwamboka njemu mahete tara mamu ngotiresi nande no yumo baba tabitali cho ebwana ni seja Njama leta ankor kulo isi mora njene kama tiyoyo igo Phyllis no mwana one tuachita nero ngoli eti siringi kiri bobe familia Phyllis kuruseta Biamano familia Phyllis kuruseta biamano ina kagawe familia Phyllis kuruseta eto so abangina rume kanyago changu abangina rume yango ibwango morocherire neri ibelire moroche na yansira gotonya yango ibwango nyamoro abangina rume bona abangina rume nya moyororo toso Bangina Rome. Ikase ni chafire si maro. Maro. Karibu goja. Elieta. Para dogoro na mate na kwa nilimbi yamore mwezi. Nakora soko kom. Nchasa Maria kankuru kujitini shayo. Phyllis na mwana Phyllis na marodo. Lakini bengerere. No mokori esana kwa hapo. Tali ngatare ngororo etere yose akora tabu. Nakumanyete ngalo Biamono soko teremia. Yes. Murega kumwe sipi na muitetaba mbiamono sana. Me am Samson Migosinyaoga from Isecha. Phyllis no mano minto munapa. Tafadhali pole sana ya makondao. Biamono sana. Sikase ni chanyangale simbaro. Chikase ni chanyangalesi maro. Karibu gocha chikase ni chanyangalesi. Ikuwa ya kiboko na kuyali kanino batera. Chikase ni chanyangalesi. Usi chikase ni chiana kurunyankongo. Karibu gocha. Aye, chikase ni gocha kurunyankongo ntaro. Nara bandega.
Toroga. Kikaseni Kurunyankongo karibu goja. Kikaseni Kurunyankongo seito karibu goja. Ako yale karibu. Yamana seli bagir. Samaria tangkur kwa Joni Gasengi. Jene kase ni yanya gosirana. Abana abona wachukurwana. Teka teve ngora sana. Ase kiranye ke kerro kia beira somochio. Ito iro di tangan itu acire gaiga. Nende nga kiende nando bakongulo ngwawe. Ono yara kabogo sabago ito na tuensi muna tu ikire gaiga. Nyasare ko korunga njakwaye. Abatangire nando bakongulo. Na kita kabogo sabago ito tuensi. Abatangire bakongulo. Aremia baibuli bali babana balia. Nende nyasaye nabanyorera abandi. Ikiagara gotari gwanja goito muna mwanya abantu. Oko togotianga nyasaye namanyite. Kende gyose nyasaye namanyite nagotokumutigira. Ingana ya bereka gakorekana nyasaye namanyite. Igoti atosabe nyasaye agendera koremia abana balia. Agendera koremia nkeje. Ande ubuja bwaye bunyare kabalayi. Biyamano. Biyamano angu Kurunyankongo yole kasen. Si kasen korunkaga na Kurunyankongo. Karibu goja mwezi. Moichorega. Tesa Maria tamba sipika bwali nyangale sine kaseni yani. Wana gaki umwana oli marube. Umwana oli fires. Ntenda abatebye mutigera omanane. Amane nyasaye nero rabo tamero goino nani nyasaye nero rabarami. Ega ka warbira nyasaye mokole meko era morgisite kinde kino bobe. Obatera ngore ngo itike funga ka mokole tu na tu 11. Koro ira obogima konye kama tukansi obu evive no wabagendera ya emeremo ya kabere nonya bujande kenseye ningara mere yeso mechando neba emenge nindemereria sole abana balia emere yeso nabagwere Biyamano mukakasama iri ngoto engane yam. Nabakwani abakana banembi omale mwezi sama lito kuru kwanti nyataigi uyo gojanga yoni kasini yani aki kasini na koire pore ne sana ba ta mage makwe na makoro kini karakire ako ba mage gonya sa ko te bibe bi stole mereni akini ne kero kwa ibo pore Biyamano bono ko enda tole nseme sokoro yo mwana naro na babu mwabo karibu gote Ekwaya twagotera
Thank you.
Yamano kwaya asa matera ya koremia ekento twacha matera no korandia nere tonyare koremia abamizo biyamano asa yonse homo murwe machuki arwerwe yemo efamili kurwa iseta yarure chirububere chisokoro cha karibu wote. Mwaigwa kine sukuru ya Piles nyongo akang'ara sana ase mwana mutukuru no nyoloko komu konene ikanya samureni samarita nguru kusamu buto no ibunjo ngande kurwa ase Piles ya buti saja biamono mitana bakwani wakie ana mabira manene atara de Nyasaye Nyasaye kwanya abana naende baba bari mu bwishayi serie tana sumankoro kwa no yosi konde ko bwishayi biamono oh kwa jonga tabanga biamono sana so mo jukrane to ikna wakire kiro unne kate na kamangana Nyasaye Nyasaye ye kam kare niya la to koro ane rema ande sana Nyasaye Nyasaye na ro tamiro biamono na inche tigangire chinga kiechiko ngora na intu tue ngora egekogera twasiri na intu abachukuru abana na uchinguru cheito abachukuru na utugwetogeria akipole na intu boigo pole abange baiteira mangana ya maruru mochokoro Fires no mugako take courage Nyasaye na igore ncherende na ende nabao boremu gwetani umwanya abantu tukuru Marieta Robina Masuma
Yamana sogo toremio. Amito no ekorasa mabe na bakwani mbuya muri mwenzi. Aki toko ya mariga, lakini ya mariga abolire. Gotoko tebinya saa ingatata na yora arenda abana aba. Bona ro mochokoro no monene. Na ende na omwana no mokogoti omochokoro mokogoti tware gotamira. Twabwatoro gosemerio konena komera tore bichokore bitoko kwa lakini nyasa obyanjire mano birange gatoira nerio monene ngambi ya mona sekera ringa. Bia mono. Yuna sinya woke ngoro ko luseta. Yamana sogo toremio. Rieta Susana Perwo Manyoncho, Mwakaneroyo. Itu gotore no mondo ko manasi tinde cheito kiagara wakune kirebobe. Mana mo chokoro na virus no mwako. Nyasaye na ro manyete korwe biya ntu mwanya wantu ntoko nya. Egento kyo ko kora. Ono ni ko mo kwere mia. Na Nyasaye tali mungiti na bako bae biya wana de binde. Mona mo manya ko tawo na ire toko na mona fami. Nyasaye no muya na barende na na baremi na ba mentera maya. Ju sana na teba mga kamanyo. Mbuya mono. Mole meredi so mono. Yamana sogo toremio mwongena. Yamon nanje tingo tuara mange. Mwana mojo coronavirus. No mwako Fred. Mangana ya ga tapni nkobe kwa asiyaita. Muro imunocha. Na wali baba tebi ayubwe kara abana babango jikolisia. Bakabe nyumba yemo ke karambot ga gaita bonsi. Na inue karanga ne karambot ya jekebe. Gaita bana ubata to bonsi. Ente kana bionsi la tigere Nyasaye. Ero anyara ko bare bien enda ba ban. Duendo to koro mubango to ije ngora. To kwana na inu. Ije gara bona to kwana moko igo. Gamura ara mura ke smo goika manya goicha. Jesa Marieta ngor kujose manyonjo. Oyo jongande. Mumro minto lengo oyo mo isera sugu asirete. Wandura somuchi. Pore ande pore sana. Lakini esa asonsi wale ba mito tuaja kwa kama koruse jana bange sana tuaja. Denangu makore saruti. Toko reke atali mwezi mwenga nyole ba mukwani. Wale tuaja koruse ja. Bia mono ya saba mona inwe ande tugatole ndane. Yamana mogaka sogo toye ngora. Yamana ase tinsi anchi kwanda tora se Dennis Chogo itwa sogo tera. Ebina bitu acha to tera gera to nyara kore mi aba minto. Ina morega no tora sama di tangoro ku Dennis Chogo. Tetenda rawa seno ko toro komo. Egere pagandra. Abanye na moke basubati bamwe abanyangalesi tindabarra mutuga. Basubati bamwe abanyangalesi. Moro karibu hoji. Yamana singinjeri baga. Aminto bara ikatu aminto mbayo ni chanda weka. Yamana singinjeri baga. Ntara chukua na samari tango kuna koke. Mwaka na tarumuse. Ntate kwa bodi kujale raiga ngaki. Chingwani cha kwandwa ila. Chingwani chokolem. Chocolate guava. Chocolate bolevi. Guarda mure mwese na tokole kemira. Asenge. Mwanjira tokole kemira. Bas. Wana kero muntu kago tenena. Ali kero ali murwa ko
Togere likero yomo. Na vera we gukumia kara ubana bali wacho yo kumataria. Era na alikana ngatoka baraki. Togo ikoikororo omwa masikani yo mweli. Kara wana bali bararia. Abura nyole yonde garo mupasta. Yonde garo musista. Yonde garo musasiroti. Tariwa. Basi wa garo yomo turwa masikani yo mweli yo. Totene tu astorigeria abana bali guchai. No nyema umwa ora aba tene para bela nyali kanu kamata alia achake kodra tarara tamu amaskani yo mweli. Wana to koliga luji alia senge to kona ko ngene ringa kito saberenge. Wana to kero yo mo arue o sabakwa ye koliege nete ko cha sawana bali basirire na bana barari. We ane bana basiririwe. Egere nto kona ko ngene nango ando to lenga to chokaraki to chokora masabale ara bono to kora masaba. Ate tai kaywen. Bien mono bono ase igo senge yo da kwati amangana igo kwano ege ko gera na mangana yo bole mbono ko te yu mwalimu aso mer saburi ya msini ege mo kia ike meronge vere na sato na kero yo mo koruga iga ogambira abana bali bobe osogambira abaipodi abubi osogambira family ebobe igo omanyi ko osoka guchege itakeria osoke kore omolemu nande ko bwato bwantani ko gotiko bwantani asenge igo tabuli tiga ko taipu na kwa korire biwe bingana kera korwa abana bagasirete baka goikera boniga bona sabuli tiga ko taipu njira ta bega kore kemire korwa koru sabuli amisini emeronge korwa ko sinata biya mano museni gwe iga ko taiga Ainigo ogoikaransa nakona kugamba abantu bamino bobe nigo okona kungacha oyo mino moruetenda yemo wabaire gokona gokorayo naniche ninkire tekiri nigo okagetenga inche nigo inde bunaye korenda bono nkogotogonyerande nakobeka yo asobo sibuao inuaba mwanye bire inche Nyasaye erangeraria amangana ya mono onya taigo nimbake mbatandurane na muntu onde tari urabatorie onde bwensi okongiraneria ng'ambi ya mono okunakwo ekengwanso kyogonsika na onde bwensi okobwatia chinchera chioborunge oyo ni marantara ogotoreka kwane inche Nyasaye ringara ya Nyasaye. Tokaendelea na Dennis Chungu atoka tena. I'm
Pijamono, tatera tibia. Kakio tole mi pijamono sana. Oh, na kendo tuate baninga no gotera gere to tole mi family. Korange lindo male ga nchungo no gotera kuli kwa corona. Kayori, karibu goza. Mwana uli kaiwata. Moko manjira wasena raitu acha. Anasema anatumia bag. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Sharon Bosibori. Niko tayari kwa latimbo juu ya corona. Poleni familia.
Sadaka kwa hewa tigairani tafadhali. Kama Baba itu karibu. Tokoje pesha nemo. Rudia wimbo.
Asante kwa wimbo. Masaa imeenda na mtoto anahubiri. Bwana asifiwe. Sio mtoto hii kibali iko sawa sana. Si tumchangie atoe hii CD tuangalie. Asante sana. Naomba Kevin, chukulia mtoto hii peshe. Mmoja kirogo, karibu sana. Biamono aselivaga biamana esega asiboakorire bona igago so atora sisemo tia nyangalesi sisemo tia nyangalesi ntwagoza sisa gotonyora chiro kabanga bangogoza sisemo tia nyangalesi moyo tisemo moyo tisemo tia nyangale si tendabe kabila ko rutale se meyo bayo abana bali bamito ba boda boda abana bali bamito ba boda boda ya mwanasoto aribaga timu makutano ale timu eri agatare ya chake stage yenye tae demo chemwens officials baje mutwa abale na mote na yomusali utyo koboko mora mimuge sangio timu makutano chemwens officials kiba kunya kuyarigania chenomo spokesman no makutano Samarieta na Ngwenyezbon adego cha senke ye gonde kasini ya mabe seito nyangongo mataria jiraro de bien ke yomoga kanyangares achaye sawo mutori no nero mi singa kientambe kiranye kinekiro lakini remereria sababu mu moro chense ya tina nire kende tike oto digari tense kitora itabe nyansaya torramaya aimwachia chairman welfare overall chairman wana singe chunai ure baskirake obisie nene imbwate representative emo Mr. Vincent Nabogocha members bali bake obare gocha mutwa na omogocha dainu abande na omosali utyo kaboko egatari twese twara ka uri batukwana pole na omogocha marai omata imaruwe pole na yanda mange na bakonya kubwatia bwangu erieta bwangu Yekamau kunokuza Maenda Kevin umwegoche nke ngote marube ni yanko yani pole usekiranye ke pole Samari tangalo Lucas Juma the general treasurer Makutano a spokesman ngantiri kwa na manganabe I request explain onganchi nambe yamo kiendongero ndote abaibodi baito bebero baito mboto misamore our parents bari moto iborete ekerogo koregento remember these consequences njiro jigo chawo ikera anjigo kubwata watu tigantu
tuapei egento tutakorete ndengi mumbwate tabwo kuone na parable way but bari bakuunderstand babuate parents mogo kore egento to satisfy yourself lakini you are not paying for it ntu abana twagiakana on a bad way twage feel buna yote tikoge feel yokire egento mweburi okora inyura abantu mbara bakubatkurumega yawo mbara bokumisa namba ibere Marube Pole is my cousin, Uncle Nyangaresi, the late Anna is my aunt. Jabono muiri go chaga part from Westage. Kendona tei Marube. Bono iga chichirani chikamati chie nyomba no ovary. They'll talk. Now and then. Jena go tebete and I'll continue telling you sieka mato. Assume to iweti. Kuzbaru ikaba kuane, ikaba kuerese, bautena witeta abana. They'll talk. To wasa kukumerie kyo aisieka mato tata korae mogende kanisa nandi na wara sabe sana mutigana njengo saba mutigana abana mubwata barabange mubiare ashame the devil oyo ikaransa obiara bana eteni bona they will come. Thank you Korerega ayulio tare korera nomoro Marube amono moni nogo dete ko teba por kero to ko so sebu kume o so maturu mogano urut yani naum na nyori teme chandum ne mo bwatere lakini agate na boko ngwase Nyasaye na inwe marangeli Nyasaye. Maybe kuna sababu iliyofanya Mungu akaweza kuchukua watu. Na botora abeto guita naga Marube mungino ngai mwalenge keraya Yakoba. Lakini kuna sababu iliyofanya haya yote akaweza kutendeka. Na ni kwa sababu Bwana aliona kuna jambo. Maybe usawana waje ukarekebe usikende kyao jikoba akaranga tigaba angeli mapema. Lakini ntubona wana tonya guitana. Endokero motresa rona kwanira wa materero na botoro cha tora bange sana kosoka tole kurwa tutigarure ne kikwende kidia narorero machema nione karibu bwana chairman ataka narorero maneno na nje bono ngoira na Isaac bono mbaje bachake kogote gocha bale gocha bale bagotebi babuke manyi gosoro ngocha bale lakini be kama to chibamba buno matrese raona gotebiri studio ya abana ngamonyore sengecho Nyasaye nigatebeti Abraham na Sara nga kuchamu Sara lemna kuchimole kanisa bo nkia batebeti wakale na iturero kitogo tebi aba ai teresa ndigere gotera kulikuwa ne gotera kulinga jitali nje gotera lakini ungu anjite hiyo emecha
Yes. Ona singe chingaki mwali kunganjira ngeli bageri ngariganio moneno no ikira taji kombu tobis. Tumsifu Yesu Kristu. Milele na milele amina. Abantu bomonene mwaka uyo 2020 obeire mwaka w'ebikoni rore buya mukorageramu kwanyora mandu wakuru naragera no mumuronda ali jogo tarehe 22 23 butuko ipigipige kamuita so obugimo butore chinsechi chingakiechi wakongire lakini akarabu akongire ndaya yabo konyora igwatigara usinga kira kirera ike na yora toki liswali le rutwe kubura nikira lituko nekerekero asikwa kira gwachira matanga buna umwana marube twamenyire nere gitarama tukamange wigambo ko yonende tinde tukora mangana mange mono uranyoya na base nanyaro ingosai takire makweli muna yagocha ngocha ari ne reason yaye mubo ikaranza na kubuli umunguru atuagate atu echisemi cyoko mumanya mono esa uri tumuna tumenyete ganto mumaite umunguru naba murabane ba bora bora nimbate message ngo batigira plus naba gambi bale kenyoreke sa ulingo koranda administration uligambo na administration asini ini andile sa ulitoko myoka matanga ndi enya sore na marua na bujete ensemo ya getare maito tunya komisa na tota ya mbiore ogutubereke be igonya sa go ikakora giri tigatorage ke basekia tigatoteba ninga abantu bari diusi kunyunya sore getare na marua umugambi weke nyoreke amaruna arakoni ugetare echiro arusugwo kogosunyukurusia chemani yani ya makutano nara otegerere buya kabisa ngakina mete getara eto akamyoka nina abante ngakisana otote bito choro to bwatera na turusia marua yo nalitora akonyane wagakawa wangina mbia mure nalitora sama mbia mure bone tumusifu Yesu Kristo ntuna abantu be kanisa nani muntu kanisa tanya ogaraki kungainireria no muntu umwe bagatebo maene takoro burotu araya buku kire gatebo yo baro bamanyete njengo ra iwa indani tiko somo buku mono lakini ngo igunde so tigatoteba ni umaene egero umana batokonye elio mwelio abana abanonye basira pale miaka emeke igonya sana ama etingi basira bararira gatoe familia yende enke sana file singa yaron file na marube rubenara ndio marube ya sana kusabeire na asabere familia ino no wanyo mu gotugo chakira zero
Igo ilizo nero nyasate ebete muchakere zero kurabwa sibya cha bya sirero muchakere kuruo. Tumba sikubwatuka ono bwatirira ilizo nero na nyasaba siseni 2020 yere no bokongu lakini 2021 ama tumai nakordeki naro ekirora mwige no munguru nyasa. Biamono tigamba tiga samaleta ko Mike oyo Mose nkere kurubaracho nyanguru buraria. Nyasaba sesenie asesenie familia asimo kuirna na nyasaba sesenie miteto ko tarapara na bimbi wata mangana. Agito nyako bisa braigo nyasaba sesenie biamono chairman anda sande moko yone no anyo matemata wono report na teviriguna executive committee ya makutano enda kuariga ni mu CS Kisii County Public Services gochare chise china libara kuana mange chense mo yarenka ete na kore biyamono bisienene biyamono soto ali baga biyamono sibali mwespi tuwa bwatiranire ko iki omuyego yoga moroche challenges twetire kana tuwachita twigweta mangana mangi akinto gatewa tuwa mwete utwara marube no mogendi oyomo asema kutana. Asante sana. Biamono ekwara beko gotera. Ise tine chemi sa akimutu ansere. Asinini ekwaya asinini tutagite motoro seri enche iyo kere kanisa gosoa torete meine mebere tobeka omara bari torari torete mebere tafadhali sisi chineche kanisa andi chisa cha tojore biamano toro siri bagagabu mobero yoche goche garioka tafadhali.
Incho asinde balya mwensi mwarosire asemeremo mwakolire incho ilyo mbaye omotimoko kabeno maene aso munguru elyo abaye wotoria kwaye abasale ere omunguru namwo be asenjire ndonge nainde semeria asale Serikali ya Tata, iliyo Mwana, iliyo Moyo Mtakatifu. Enema yo Mungu wetu Yesu Kristo no bwacha kwa Nyasaye Tata no wowe na inwe ama tukonzi. Yaro tuachire ase nyangi ya wana baiga Eugene, Pravin na Melvin. Ekiorokere yonna ama kweli niga konyora banene anyora wake. Onde tayo weta makweli niga gochira abantu bonsi. Bono rende gutwakire bono tukoburia so weke iyo konene inga tosange esare yiga so bwamo toko bakoba abana bayiga nesare yiga so bwamo sisi micheito tolimye nabyonsi biri bigo atotange ase wake esimye ya moja sinyasai diegere tobe ekundi akamo tobe libo elimo bono twamanyire nga intuna abanyabibe intungo kosaturekera sekero ono tutarabo soroko yawo ko wana baiga Eugene, Bravin na Melvin tokane ibebito eliagara tobwe kurwe ko soroko iga nemioyo emerabu
twagera turuse bitu na turayo cha sobo gimabo ta kwera. Amen. Tosorore. Nyasai tata omubuyo takoera. Kuranchai wachisara chaito echiga tosabera. Abana baiga kwarangere kurasoboka bwense yiga Eugene, Pravin na Mervin. Kuranche intwe abana bao ngukoboria tore. Inga obahe oborabu bwao. Wabeke asomo kono morembo takoera. Tigabacha sore kubase chingatare chebibe. Ejo banyare komenya asomo ko bubugima butakoera. Amana batagatifu baho bonse bayiboro. Tigababe asomo aja kwao Nyasaye tata. Erio ekero kyobo chawa kabere ko mwana Yesu Kristo. Banyale kubukibwa kulwa asaba kule. Basoe asomo ko igoro takoera. Tato ito weji sogoro chaito
Abraham obanchele basangera bamalayika bawe baigoro data Nyasaye utakoera twakira asoro tukuburia oigwe kisala kyaito tiga tugusaba asomonguru waitu Yesu Kristo oyore omwana omomwaimo omonguru waitu omenyetamo naye nasoma oyo mutagatifu emyaka n'emyaka yonsi. Amen. Soma obutabani nigo kwa bisuku kora sigeta ukimo chakano bisatu twansirayemo ogenderera paka pianda poko wa kwa manya bantu asibibe bono eniki engendanse nigo yarenge engainere ko bwachi ndikinde chonsi sioro sana ekyo manene Nyasaye akorete yo akaboria umukungu ine na maene nga Nyasaye nigo akakane tinga timoria matunda omote onde bwensi ole mogondo umukungu oria akairaneria emiti eria amatunda akira omote ase omogondo ngatolie ngatunyare kulia otatiga amatunda yomote omogondo gati Nyasaye nigo atutebeti Moise ko yaria tuseo kuna nigo morakwe engiti legatebyo mukungu ogo kwati mogo kwa no nyangate na Nyasaye na manyete nga ekero moraria matunda omote uyo nigo morara ramutwe amaisa ino na inwe mobe na Nyasaye moko manya amaya na mabe umukungu agachiakorora umutoria na nomuyore ase okuriewa na akugwenera maiso na umutoria noyugo kuganigwa ekiagera ukaba ukumanya agatua amatunda aya akaria yulio akaba umusajo wale nere akagira na maisa abo bonsi babere akamukigwa bakamanyanga ngekiria ndabale bagatabora amatu omoko bakayabwatania bakayeboya omuntu olia na mukae bakaiwe lyogirio manene Nyasaye bagutara ase omugondo engaki ya mogoroba ense oyakendire nabarabo bakaibisa mugondo batiyemete nga omonene Nyasaye tabarura omonene Nyasaye akarangiria omuntu olia akamugoria nga yore yingana ya Nyasaye Uniji,
zako unijibu, kwa wingi wa fadhili zako unijibu, e Bwana, kwa wingi wa fadhili zako unijibu. Abasoma bakabere barusi basegateriro bali Paulo asabaru abarumi san chakara mpaka isa abasoma aseigo akara tu aigo boronge aso kwegena ntore nomara pena Nyasaye weterase amaneno ito Yesu Kristo weterase twaigoreiwe enteraso kwegena weterase obuya obo toteneine ime yae nande ne otokogoka aso gosemeria kwa manene kwa obanene kwa Nyasaye wasatari igorioka kore nigo tokogoka nonyana asime chando yaito ekiagera itomanye tenga ime chando nigo ekoreta obaremereria na obaremereria nigo bokoreta obaremu kwa moyo na obaremu kwa moyo nigo bokoreta obasemeria na obasemeria pikori otarentera obosoku ekiagera obwanchani kwa Nyasaye waichoriwe ase chinkore cheito no maikoma chenu oyo twaetwe ingana ya Nyasaye ya mwanasi Nyasaye. Munguru abenainwe osoma kw'Evanjiri bune yarigetwe na Luka omutagatifu Nyasaye aiwe obonene. Luka 19 mustari omutang'ani eyekobwatia. Yesu agasoa Yeriko akabango etare ase gatigati yaye nalinga arora omonto oyomo ori korokoza kayo omonene bw'abarusi ebango ere n'omunda oringe akarigia korora Yesu gose mondoki ko tanyara ase engencho y'omuganda ekiagera arenga omweng'e agatang'ana bwango akarina igoro ase omoko anyare komorora ekiagera ngoetera arenge ase enchereria ekera Yesu achia goika ase aria akarigereria igoro akamotebia Zakayo ikabwango ekiagera rero ningwenerete goikaransa nyumba mwao agaika bwango akamoroisia n'omogoko ekera abantu bachia kororaya bakemurungania bonsi bakobora osoire koba omogeni w'omanyene ebibe Zakayo agatenna agatebia omonene rora omonene eking'ese kenibo yane ning'e abataka naende onye naureretie omonte gento nimwiranerie arakane Yesu akamotebia rero ogotoleka waikire enyomba eye ekiagera oyo boigo n'omwana wa Ibrahimu nakio omwana omwanyabantu nigo achete korigia egiasirete nakogetoria Evanjiri y'omogwenya n'omotori etu Yesu Kristo atogiwe twekaransa kaiga bono rinde tumusifu Yesu Kristo milele na milele amina. Amatanga abukire amange mono osasiro babere bagenda amatanga konda ororoiga nangira kango batenga batwarusire emebere y'abana saa 2 toigetenka ate abana abutoko yana matangaria katogocha tinsa chaerire atotebi tuje bono tokore anyega togenda togokora noyomo oyomera amigeka babere bagenda amatanga oyomo omigeka
bono abasasiroti abo nabasabiriribaga bono tubwaterane byonsi bitokora tokore ase obomu. Asante sana mwalimu Saiwa Kwane. Abakire bushomoyega y'umwana Bravin, Melvin na Eugene. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Kikunaga jitana arasomire umugano yomo. Kare tuaja abandi bata kwangerera gutarira kisanduku iki. Urumoja lino abachakira wanataka kubagori ayole sabo ndege tumuke usengore muguru gabo acha so sanduku ya Eugene use Bravin use Melvin waniga aimoke acha so sanduku ya mama. Enge pasti kalian tanjirangu barang ini baru seti balik di sanduku noso ini. Dari mau jadi saya sabu gue nak kira dia. Ya saya wane, ikon goreng kira ya bantuan sing apa gue? Gua buku ngata, aku lagi. Ibu biamu. Ibu biasa kita kuru diri. Adam na, awa. Jadi itu kuru semua tangan ni. Nama gue dia kaca kira kuru dia. Asa Adam, awa. Asa ngejo kata? Oh kata gue. Orang banyak kau beli, umumnya nama kak, orang mangai. Asa kuru aku semua ketangan yo kuru mengena, umumnya nama kak, ngomong ini, ya, umumnya. Kau nak bawa semua lo juga bang, nak bawa kerja, nak bawa kuru anda kau dah dia, roje. Kau tu aku angin umum, tu nomor roje kau, mana karo yo, nak bawa kerja, nak bawa kuru jalan dia, tu roje. Kera murusiti ga akamadenga nyatoko ritunde lika pareki oiko anjina ajira kwanga ora ngujor kwanga enta njawa kara okolia roya tabanya wate vira okoli na do kareki wengen akina ainda bago ejenga ne ndo sumotego Omanene kera dongeta jam na wakawabe kasumu gondo eden. Banyore akawate matunda awasimo kareki mori. Lakini mori matunda ki yomote oregat. Lakini nduma nyamantu kareki. So tanga kara kwana okareki oete. Ede bawoli na morega. Aromo ko mbisa. Anu moitawe paka moitawe. Kuna morega kero monta akando osinyomba. Akande togosi. Aku juga rasa cepati, aku juga rasa mandasi, aku ada jadi soda, aku nyete dari kimo. Aku nyetor ikira, tega rena ambil ni kan mau kau Aku nyetor ikira, bukan di soda jadi nyomba, usah cikuinca, mau kau ngaina, nanti nomor tanya nomor nyawa, antor ni mati cikuinca ni kalau nyomba mana. Oman noi karan sete, oman gunge kuinca jadi awal aku direki, ya ru nyomba jauh kau. Lagi, bas, lagi kita tengok dia, Fires, Amarube. Ini dia kunci jadi kau ada kita nyomba. Jadi kunci jadi kau ada lagi. Usah beli kan, itu juga rasa cak. Orang jago di lagi, ya rura. Oh ya, mau ada kurang kau lagi. Oh kau. Ayo nak mereka kau lagi. Menyuara mana bande? Numu kau ni amat ada baga. Baik jodoh nen 20, ulu mau nyapa dapat dulu ada. 20 ojorie abuje nyomba guro somo tanga ni kwato tebe o somo gwa kabere kwato tebe inga lema ase inu o ba remere bo kore taki mogo ko wo gwanja kita beke ga bote solo di tangani inya ustari yo kumena katano katatu niga kotela lemanya inwe ase inwe mwana rote ransa ako ba ko kimes mwana uri kotera wa korono akere tua jira ga ina tua chaka onde kwensi ojira soma yegoyo fa nini mas lakini usokoli riga emasi ge yenjo mata tari ngo bana ni muri ri sabu mas gingi njo mata omwana yuko na manenge to la kotera na ngaji
oikara toga simsangerekano ereme emenge ngotera abantu magori sidi naro bagera ndirate nina kesendi gereti magori lakini abantu oikara anse emite ya mokuraso wana sore gaki ane ta uire kitara to tangio mino igo mare merane ti mare metenga arone ye kenjo ekagara ndu kumanya ndu akorire wakorire patia ore merani aya mondo makamboliga tate kunyore gore ya abana batatu oyo tate ko aboliga umuganire gokwa kaenda matanga gite aya matanga umwana ubwimutinyo ayomo agakwa abantu bagoraki bakarira ngagenda matanga ndi umuntu emyaka 20 abantu bagoraki bakarira ane ngagenda yane ayo umuntu ndengaine bunanche abantu bagoraki bakarira oyo ndo ubwate emyaka 120 abantu naye bagoraki wanu mutakire goko ayo mate 120 arako anye kokoro sisa koro ari aba mungu dadana baraka igonya saa kabeko obofisi mutari komanyanga akero manyanga ngujore kokwa ebindora kana ngombe ko nyomba ari ko tati ganda kutore ngombe yiga nara koreki indie usankoreki ukwere mondo mo karsito arsito sendwe taria ata woni ndango kora wole mo tata ngete no banenake borega kibutiange 200 ga ngingo kora yengo butora boke ndaria ngoja gugwa ngaraji nana ararire akabutore nu era butora wikiaria gariji bajiti akoreki gariji ari ngiyo kora ngiyo kora okoge sana ndo tere ga kiaya imbi ajiale andi angoreki yandu to maingwa ake mwisho ya akorutaba ga akoreki pake nyombe ga akoreki era kwet ga yabe getu mo kwa na bantu bale biga kayo muntu yabe getu onta yo mai santa esa manyite dili ko bateli umwakondo igire mwakonde ngangor ku kang mutenyo nan na wono kana atake bunga bwana yakaraki kira moja orio bwana ya mwakonde ya kama moja ya karaki igo enga kile ya bono iga inya sako totel na ya karaki ebe kaage karaki sako no buroti buai anyor na urta yaro karaki akoire igoro ngoto kurse banjire ka te no so mango ngo sakai alenge ki mwenye ngora mwenye abuti moja nditayo mugrumo nditayo buti moja ari ngo mwenye akaguna yeso ngorareki ngo etare getare era ngo etare akatanga asaba ndawe kanatega wono mmayigo bonganiga na tinga nyare nando mwenye ndiko nyara korra yes ngia korada akaminyoka kanyora bukatu buneyiga akalina igoro linda koreki yeso gakuru aria amorare yesa kai ka koreki akatenena akamaderia aitakal ika ero ni koreki nibemo omagani ngomba mwao ero yesa la kurangela oteni ndo to moyo mwanje ukora mugani ngora ubate myaka 10 kera ko iborete kururinja ko matera ko goli musaraboyo ajuye boli musaraboyo yurigere gunolega nes dongero rigire isepi ngiri giroro ngiri gire guruze bari bataroji ngama mira ruwe kuri aba muri kuba digere yoga abari kujya ngiri giro sunrise ngige mine dio ngaki ko ibore tu kina ugenge kitabu ebu kweli kwa tasi kitabu keri ngige kuna ke goruga
alikiali kunga wakoreki kwa iboirwe katia masakarana ali katia ali amange sana masakararia ali nayo kulikora umuibi kwale omorogiole omoitiole maria oyo kumbe kamoino mana kolika omoiso eri bakalirire katiari ibageri atero mostariga niriao negetabu itu negetabu kwa ora Facebook ya 32 page wote kuma wakoreki joni wakoreki kwa iboirwe ora wikera moina aria na wote imoto ase oroseira orota yagoti joni wakoreki wakure katia obwamate bwao na Nyasaye na kibore to sagonde inga nje na lengo muya se na lengo mu sakaye kerari na motore kana motore ka waje mu bantu bange bali kwanto maene ate ibu maene nga lero yale ko beire omuye muntu mate no moro gipi amana kwana ganga nsari udeli akyonya bere mwa abari banta oda mo tasari udedi ayo nomoro bari bati gara baru nana anjena se ko moro pakala medina na digeria bada na kya ko redi ga masari udi o ayo ko ko manya bantu so ko ba ma Nyasaye mera no mungi na mera na ko ananga ike bungu gari sabule 50 bere ko genderera yade ayo ole so goragi oko gamba na bange bale ga mwana inti ko separa je bakwane igorya abana aba Eugene Bravin na Mel ayiri wata kwarari yobe to basa ko libo ko ko goragi olire ko parao idigira radia iga digi yali rodio oimo goragi oire lakini aliona ko gamba ko rasi story ko mende jumbi akoragi yatige onye ko mai tengiante ko ita bana ange wari ko motel o minunda kita somere kitabu kiko kwa Ezekiel 33 mstari wa 5 limo oikoyo kianda korende omorendi uria akarora omworo ogocha na tabugia egetureri erinde abantu bakurerwe na omworo uria ochiche oite omonto nde obo omonto oyo nakwe ore ase ibe byaye korende inche ningani amanyinga omonto oyo korwase okoboko kumurendi uria asa iyo aya mwanya abantu nakobeki obe omurendi gwa Abaisiraeli kero kende yons ora igwe ringana igase